To Bru Reang hiye keha social media o viral wng tongmo. Abo viral wngmo jaga o tei bini jatino hangsung laiye sasuimo. Aboni twiye ma hiye sanai no. Hambai media rokno khakchango. Chwng Omorpur region ni torof theke chini kwbangma social activist rok tongo. Hakhe tao je nwng question sungmo, Reang Bru, bono twiwi se tao bethakhe Tripura o mane keha trending, hot trending chole tongo. Bom thaima bon twiwi kwbangma jaga rogo chwng nugo. Bru no Reang, Reang no Bru. Khe borom bisingo bini jati bai khe kwbangma sapik laiye, nana rokom salaiye tongo tao, nini Debbarma rokno hindi, te te rokno hindi bodi khe, nini lainai Roman script rogo pho, khe te te kwbangma tao chwng thangha wngye tongmani jora o. Tao bo Tripura ni tao ni situation no chwng thangha wnglai tongmani jora o. Boni jora o tao chwng jati masa bai kok sking khe bongle Reang, bongle Jamatia, bongle Bru, bongle nana rokom oinano tribe bodi khe salai tongma boni jora ya tao chwng. Tao chwng thangha wngmani jora wng tongmi. Bo koyekta political issue no thango, chwng uansuk naiha. Bangma jaga jaga o bodi khe kiye media rok o bangma khe nukya tongo. Je kunu jaga o maithai sokthai panda o joto thangha khe sai tongmo jaga o alada khe kiye chwngle bono nangkhruhnai de ba nangkhruhya de bodi khe ma song tongma tao ni jora ya. Tao chwng thangha o tongwi se chini maimar chini thangmani panda no chwng mayatma adai khe man bo tao chwng samung tangya tongmani jora o. Chwng abono se chwng joto thangha khe support khlainai. Tao nwng atwi jat, atwi jat bwrwi khe salaiye wnglai tongmo ma ekdom naithokya. Khe chwng totally bwdinma baseless news rokno chwng support phano khaiya. Arimi bwdinma rokno salaiya tongmai khe bari khe jangbai jangbai bari khe hamnai hiya ang ma uansukgo.